Cov no cov xyab pwm chom lawv tias zoo tshuaj phiv ntag na cov no. Nyuj twm, qaib npua muab mob plab tsoo do qhauv rau noj, nyuj los muab tso ntsev rau los yeej zoo. Ho neeg ces lawv tias muab cov kav ntawd coj los de cov nplooj ntawd coj los tsau rau haus yog noj phiv. Tsob no ces yog xyab txhim, xyab txhim qhiam dub zoo zoo noj mob plab ib ntag na. Zoo plab ntag na, cov no ces kuv yeej siv rawv. Mus de tshuaj na, de tshuaj los kib pleev pob na, de paj dawb liab los kib pleev pob khaus na. Tshuaj, tshuaj, cov ntsis paj dawb liab. Yom, tshuaj nplaum, tshuaj npoos, thooj no thooj nplaum, muab qhov ntse ntse, maj mam kuam nplaum xyaw dua thiab. Ua roj npuas ntau, muab roj npuas xwb ho, cov no na. Suab kom tas cov tshuaj rau hauv. Ua cas ho ntuag tau thiab. Thaum twg khaus khaus ces muab coj los txhiab kiag kub kub ntsw kiag ntsw kiag rau zoo zoo khaus li os. Tab sis cov tshuaj no kiag xwb os. Cov no thiaj li tsis txhaum li, yog pob khaus. Ntshe tsam roj tsawg thiab, ntshe daus roj ntxiv ho. No ces ua xyaw faj xyaw tshuaj npoos ces kib no ces daus roj npuas na, coj los kib kib no ces mam daus ib ntsis nkig nkig li nthees ub nthees no ces mam daus coj los rau daim ntaub ces khwv ces khi ces nyias mam ntsw nyias ces zoo pob khaus heev. Nyab, daus roj ntxiv kuv tsawg os. Muab dua ib rab diav los daus roj ntxiv. Cov no cov nqus nqus roj thiab cov niag tshuaj no. Daus ntxiv thiab. Twb dub dub hauv qab ho tsis tau roj. Cia npaum no tso seb ua cas. Ib nyuag thim taws tso, taws ceev hwv tsam no. Tsawg los li no, tsawg los no ces daus rau cov ntaub lawm. Kub kub thiab diav. Laib tab sis neb tsis hlais ib yav khaub hlab los khi na ha. Nyab, koj txiav twb ntaub xwb. Muaj ib txoj los khi ces pav tuaj nrees ces daim ntaub ntawm koj teem kaum muab nthuav los ntawm koj yog lub loj ntag. Daim teem kaum ntawm koj. Txiav kiag es tog ntawm no ha, koj los txiav kiag tog, tog ntawm no, tog ib tog no ces txiav ib tog. Cov teem kaum no ces nws zoo khi os. Roj ntag mas. Koj qhov twg khaus pob ces koj sai sai muab ntsw kiag tam sim no mas mus muab nyuam txob peb. Tsuag tsuag. Khi tej lub tej lub no ces ntsws, ntsws pab niam tub ua pob kev lig, kev lig twm kev lig khib hiv ntag. Muab kiag me nyuam txo zaum cov vos ntawm koj ces yus ntsws yus ntsws me nyuam kiag ntag. Nyob los pav, pav ib lub no, lub no nws twb muab li no laib ces lub ntawm koj ces muab cov teem kaum pav kiag xwb. Tsis, yus los hle kiag li os. Koj dab diam na, hno me nyuam na. Txhob sib sib zawm roj sib sib heev. Muab daim ntawd los nthuav kuv kaus kom tag nrho. Ces nej ces qhov twg khaus ces ntsws tsuag tsuag ces muab coj los. Mam seb kub ces txhob muab ntsws koj tus ntxhais na. Sov so mam muab na. Me nyuam no ces ua pob ntau tiag tiag, tau ua cov tshuaj no. Kawg ua daim daws. Tom thaiv los ntag. Ua pob heev, tus me nyuam no ces ua daim daws li tej tes taw ces ua tag nrho niam thiab txiv los ua tib si. Tej tus me me no txhob pub noj, cov no npwm nyob hauv.